Nais maum kuj tias, nws nchuav ces tus me nyuam kuj poob los na yom. Tus me nyuam poob los ces kuj tseem tshuav lub tsho yom, tshuav lub tsho no ces wb kuj tuaj nqus ntawm ib tug niam tais nplog na, niam tais nplog nyob rau ntawm Loob Xa ntawd na yom. Txhawj kawg nkaus na yom. Ces kuv tus niam tsev nws tseem pais rau hauv na. Ces kuj tab tom npaj yuav pais rau hauv yom. Zoo tiab los na. Yuav mob plab. Tau ntev los yom, ib nyuag nchuav tau ntshe xya yim hnub no puas yog? Xya yim hnub no ces lub tsev no ces tab tom pais na. Wb ces wb tsis muaj nyiaj thiab yom, tsis muaj nyiaj tab sis mas kuj yog zoo wb ib tug niam laus nyob rau sab Amelikas kuj pab tau ib qho nyiaj los rau wb ces wb thiaj tau tuaj kuaj thiab tau tuaj ua tej no yom. Ces kuj ua tsaug ntau rau tus niam laus ne yom, tus niam laus thiab txiv laus nyob rau sab Amelikas na. Neb kuj muab tau 200 nyiaj rau wb tuaj ua no, ib kauj li tias tuaj yuav tshuaj noj thiab yom. Kuj ua tsaug ntau na yom, tsis muaj neb ces ntshe wb tuaj tsis tau tej no thiab os. Yog neb tau pom no ces kuj ua neb tsaug ntau na niam laus thiab txiv laus na. Es kuj muaj